Press. We have come to where you can have also questions. Yeah, thank you very much. Tokoza kwambiri menemo ndimene afotokozera Anthu Malawi First motsogozedwa ndi president wa bungwe limeneli olemezeka Bon Kalindo. Nthawi ino atulankhana anzanga ndi nthawi yoti ngati tili ndi mafunso tifunse ndiyeno tiyeni tiyesetse kuti mafunso athu akhale strictly towards zimene bungweli lafotokoza. Ndiyeno ngati muli ndi funso muyimika dzanja mufotokoza media house imene mukuchokera ndipeka funso anu. Let us be straight forward. Okay. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mwatsindikapo mfundo zosiyana-siyana zomwe ndikuphatikizapo kuti mabwalo a milandu kwachuluka zachinyengo zimene zikumachitika potenga ndi zitsanzo zosiyana-siyana zimene mwapereka kuphatikizapo cha Richard Chimwendo Banda. Ndimafuna nditamvetsetsa kuchoka kwa inu kuti potengera ndi mphamvu zimene zinayikidwa ku mabwalo a milandu muli ndi kuthekera kulikonse kobweretsa kusintha nanga patakhala zoti kusintha usiku kubwera muchite zotani kupita chitsogolo. Zikomo kwambiri. Thank you very much. Quickly answering that one. This is our country. Speak against it, about it. If the courts are not changing, they are doing the same way they are doing their things, normal business, then we will take to the streets because we've got that constitutional right to demonstrate. Thank you. Timangofuna tiyankhepo sofunsolo mchichewa kunena kuti magawo otengawo alipo ochuluka. Ife ndeno aka Malawi amene timayenera kutenga mbali ndikukumbutsani mbuyo mu mabishop atayima ndikunena kuti atichosere chimwala chinindani mwaona Amalawi akuchosa chimwala okha ndipo ndikukhulupirira kuti Malawi amene akuvutika amene abale ake ali kundenda kusowa chilungamo chifukwa cha makhoti omwewa kukampanga mobilize kuti tipite pansewu ndizotheka ndipo ife chikhumbo lathu kwambiri ndikuona kuti makhoti athu asinthe. Ezekamo. Ndine Franklin Mtambali kuchokera ku Zodiac. Ndimafuna titangodziwa kuti nkhani yoti mutengera Malawi pamsewu aonetse mkwiyo wawo ndi zimene zikuchitika ku mabwalo a milandu mwina musanafike kumeneko potengera kuti ndi nkhani ya ku bwalo la milandu. Chifukwa chani simunaganize zogwiritsanso ntchito njira imene malamulo okhaokha atha kupeza mayankho mwachitsanzo kugwiritsa ntchito mwina lawyer woti athe kukuthandizirani kuti mwina nkhani imeneyi mabwalo a milandu athanso kuyiwunikira molingananso ndi malamulo. Chifukwa zikuoneka ngati kuti mabwera ndi mkwiyo komanso mufunanso muyikenso mkwiyo mwa Malawi mwina Malawi ena kumaganiza choncho maganizira motero. Zikwa ndiyankhepo kunena kuti choyambirira Malawi mukuyenera mudziwe kuti ife sitinabwere ndi mkwiyo komanso sitimapanga zinthu musasatira lamulo. Andikubwera kwathu kwakunoku mukonzanso kuona kuti ngakhale statement yathu ili very rich sitinangoyilemba mopanda kudziwa chimene tikupanga kutero kuti tikuyenda direction imene yoyo kunena kuti tikulembera a chief justice kunena kuti apereke discipline ku court makhoti azipereka chilungamo azigamula mu chilungamo onena osasatira malamulo wawo omwe. So titatenga path imeneyo ngati sizisintha ndiye muzamva kuti Malawi First tachita mobilize anthu tili pansewu. Chifukwa inu atolankhani mukuyeneranso mutengepo a leading role muyende kuchokera ku Karonga muzafike ku Msanje nkhotakota ku Nchinji muyende mu prison mukafunse kuti inu mulakwa ajana mukapeza kuti 3/4 ya anthu ndi osalakwa komanso ambiri wakhala zaka opanda kupita ku khoti kumaona kuti tizakugamulani kunoko kulibeko justice. Justice imachitika kwa anthu olemera. Tinene muchilule kunena kuti makhoti athu kapena kundende kwathu ndi kwa anthu osauka. Ndiye ifeyo tikuona kuti zimenezi zisapitirire ife tikuona. Ziko tathokoza kwambiri. Nimangofuna ndiwonjezere unena kuti akati khoti kapena judiciary sikutanthauza kuti ndiwosafikirika kapena ndi chiopsezo ndi mikango iwowo kuti mwina akachita zinthu zonyasa zoponyana ndi malamulo anthu asalankhule kapena asapite pansewu kuonesa ukhumudo kwawo. Ife muno Malawi
timakhulupirira kuti kuli judiciary, kuli executive ndi parliament legislators. Koma zimene zikuchitika papa zikukhala ngati mdziko muno anthu akuluakulu aboma kapena woyendetsa zimenezi ali pa malilime oti ndi anthu aja ankafuna kumanga sanja yokaona mulungu. Ku judiciary kukuchitika zina, ku parliament kuchitika zina. Ndiye tikufuna kuti ku parliament akapita atiunikire dziko lino kuti nchifukwa chani analola kuti majaji azikhala ndi 75 years yolandira pension kapena kumalandira $, pamene ma civil servant ena akuti 60 years down. So zimene zozo zimene zikulowesa chinyengozo ndiye tikufuna zithe, kuna kuti judiciary si chinthu chosafikirika ayi. Ndimangofuna ndiwonjezere pamenepo. Tathokoza palipo ali mbwera kutsogolo kuno. Dzina langa ndine Henry Jwindi kuchokera ku Mlanje FM. Ndi funso mafotokozera kwambiri mene mafotokozera mu statement jakuti boma laika likufuna like msonkho wina pamwamba pa misonkho imene ilipo kale, zimene zikuonesa kuti mwina mbali ina zikhoza kumaphinja anthu. Mwina inuyo mukhoza kufotokozerapo motani kuti mwina boma likhale ndi chithunzithunzi kuti likamapanga ziganizo zina liziganizira munthu wakumudzi, foti misonkho yambiri ikamayikidwa munthu wakumudzi mwina kutheka boma silimaganizira ngati zimenezo. Komano ndikukhulupirira kuti utsogoleri umene ulipo pano ndi umene unapita uja ndi osiyana. Utsogoleri amene ali pano ndi okumva ndipo amamvesera china chilichonse chimene chikuchitika mdziko muno. Ndiyeno mwina mukhoza kupempha boma bwanji kapena mukafotokozerepo bwanji. Komanso china ndi chakuti mene mafotokoza za oweruza milandu aja pali kuonesera mwina momveka bwino tikhozoona kuti oweruza milandu akudelera mtsogoleri, chifukwa timadziwa kuti mtsogoleri ndi amene amakhala ndi mphamvu pa china chilichonse. Komano mwina mungalangize bwanji boma limene lilipo kuti takhala kuti mwina lalekerera akhoza kumana ndi zinthu izi ndi izi kuipa kotumikira limodzi ndi anthu amene sakumvera mtsogoleri. Ifa zinachitika moja za Akenyata pamadikira kuti pamvedwe belo kuti kodi belo ikhoza kuyenda bwanji, kwa panapeza kuti tsiku limene lisanakwane iwo anapereka belo kwa achimwendo banda. Mwina ineyo mukhoza fotokozerapo bwanji kuunikira kuti boma mwina lisakhale likugona komano lizichita zinthu pamachawi. Komanso likaonetsa kwambiri anthu panopa mwina ineyo tipezerepo mwayi pano Malawi First kuti maofesi anthu ambiri akudandaula pali ngati ku anthu amene alipo ndi achipani china chija kwambiri akukhala ndi mphamvu kusiyana ndi utsogoleri umene ulipo pano. Mwina mukhoza kulangizapo bwanji boma la limene lilipo pano limene likusogolera ndi Professor Arthur Muthalika kuti zinthu ngati zimenezi anthu maofesimo asamadandaule. Zikomo kwambiri. Mwina ndiyambe ndi funso lomaliza kunena kuti mboma muli anthu ena achioneka amphamvu kwambiri komano achipani china. Ife ngati Malawi First sitimapanga za zipani, koma ife timaona professionalism. Tipemphe boma kuti ligwire ndi ntchito ndi anthu amene ali ma professionals. Chifukwa tikanena kuti awo ndi achipani china tizanenanso kuti awo ndi achigawo china, tizanenanso kuti awonso ndi mtundu wina. So sati zake ndi kuti tayamba kugawa anthu munomo, tayamba kubweretsa kusankhana mitundu. Munomo mulibemo Malawi muno wa MCP, mulibemo wa DPP, mulibemo wa UDF, mulibemo wa Ford, mulibemo Ntonga, mulibemo Nkhonde, mulibemo Mulomwe, tonse tizigwira ntchito limodzi. Andi ndikuthokozeni kwambiri ndi funso lanu chifukwa timaona ifeyo ngati Malawi First kuti maboma akabwera amayamba kumasankhana mitundu kumagwira ntchito ndi anthu awo okaoka. Zimenezo ndizolakwika kwambiri mu democracy. Tikapita kunkhani ya misonkho imene mwanena, boma tu ndi chinthu chachikulu kwambiri. Ili ndi njira zambiri zotolera misonkho. Komanso Malawi muno tinene pano muli anthu amene ali ndi goodwill, amene aboma atayitana ngati a business aja pamodzi ndikuti achite brainstorm kuti kodi tingapange bwanji ndi economy yathu. Mulito anthu munomo anthu anzeru
anthu amenenso sima politicians amene amalifunira zabwino ziko lino amenenso pawokha ndi olemera mwachisanzo tiachule ngati ampinga njira a Thompson tiachule ngati amiriwadi akumchinjiwu tiachule ngati abushiri akuizombe ndi anthu amene kuizombe azombe ajali ndi hotel wacho Napoleon zone ndi anthu amene akhoza kulipanga even uyu timamuti munyaje wa Kato ndi anthu amene akhoza kulitukula ziko linolo. You know, Bushiri has done wonders. It's not for the first time that we are hearing about Bushiri, but what do you see? Aboma andale amasiya anthu uwawo kumbali. Even budget consultation anaeni yako haitana ngati anthu amene ajawo of goodwill kupanga zokuti anthu asafinyike chifukwa already anthu akuvutika ni misonkho, salary sonkho, kukagula sopo sonkho, kukwera galimoto sonkho, patrol getting nkati ndelero akabwerese sonkho umene wa electronic invoicing system imene iyi ndi njira yobweresera mavuto chifukwa boma ndi imene liti zikhala ni ndrama, anthu a businesses amakhala ni ndrama zosatira zake anthu athawa muno Malawi. Economy imene tikufuna kuikonzayo tiiwononganso. Nzofunikira kwambiri kuti boma likhale ndi listening iye chifukwa ngati sitikumva ndiye kuti sizaenda bwino. Komano tinene pano kunena kuti ife sitichita promote tribalism, regionalism, timachita promote professionalism faje tonse ndife Malawi. Sintakuzowa ngati ndayankha mafunso anu onse bwana zikoma kwambiri. Tathokoza kwambiri tulankhana anzanga ndikhulupirira palibenso wina amene mwina ali ndi burning issue ndiye sorry ndina dumpa funso lawo limodzi lokhuzana ndi kumakhoti. Tinene kuti ifeyo Malawi First timadziwa bwino kunena kuti makhoti amayenera azikhala independent. Makhoti asasogoleredwa ndi msogoleri koma tikuwapempha makhotiwo kuti they should walk the talk, they should do what they practice osakhala kumapanga zinthu zokhota. So if kungotengaso ojene makhoti aje kuti azisogoleredwa ndi let's say for a president example ndiye kuti siziko tikulipa zikoma kwambiri. Chabwino pamenepa ndiye pamapeto pa press conference imene anatibweretsa pano ndi anzathu Malawi First motsogozedwa ndi president wa bungwe limeneli olemekezeka Bon Kalindo. Komano mwina tisanafike pamapeto penipeni ndipereke kwa president Malawi First mwina ngati pankhale mawu omaliza kenako tilandire pemphero kumapeto tikhala ndi one on one. Thank you very much, Malawians out there, fellow Malawians, members of the press, and the fellow guys from Malawi First. Just to thank you people out there for having time to be with us. We want to urge you to take the gospel out there. Because we know that atolankhani ndi amene muli zipangizo zabwino zotengera nkhani kupitisa kudziko uko chifukwa popanda ine ziko silingatukuke. Komanso tipereke mphamvu kwa inu ya Malawi kunena kuti osamakhala moopa muziko lanu tiyeni tizizuzula pamene chinthu chisali bwino komanso tiziyamikira pamene pali bwino. Ifeyo wa Malawi First tizapitirira kuyenda munjira imeneyi ndipo sitizayikira wina ake kumbuyo. Judicial akachita bwino tiyamikira. Anti corruption bureau akachita bwino ngakhale sakuchita bwino akazachita bwino kusogoloko chifukwa nawonso iwo ajaso usiku ninati apangira press conference yawo akungoja ndalama za Malawi koma sakugwira ntchito anti corruption bureau. Kuli bwino maofesi ngati mwatopa muzipita kwa amani muzika aja kumene kukonzama osakhala kumangoononga ndalama za Malawi kumanama kuti ati ndino anti corruption bureau. Kwa anti corruption bureau ikuyeneranso ikhale independent. Inunso andale amene mukutimva muisiye anti corruption bureau izigwira ntchito chomwe independent monga amene timapemphera ngati MBC ikhale independent. MBC ngati siri independent imapanga zinthu zopusa kwambiri kumabakira ma politicians. That's not good. So judicial ikhale independent. Mera ikhale independent. Muzaona kuti zinthu Malawi akhoza kumayenda bwino. Thank you very much. Amene anatipatsa pemphero koyambirira. Tipemphere Mulungu Atate mphamvu zonse tikuyamikani komanso kuthokozani kamba ka nthawi pambana imene panali zokambirana. Tikupemphani kuti zimene takambirana mpaka lero pano zikhale zokomera Malawi komanso zimange umodzi mwa Yesu Khristu. Amen.
chabwino pameneponso ndipo pa mtsiriziro pa msonkhano wa atolankhani umene anakonza a Malawi People First umene ndithu anakonza kuno ku Crown Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Mtsogoleri wake wa bungwe limeneli ndi Bon Kalindo, ndipo zambiri zakambidwa mwina kwinako tikhale tikumva kuti kodi chitsogolo chikhale chotani. Tikatero ndi kuti kwangula zonse zimene nakukonzerani kuno ndikubwezeretseni ku nyumba yathu ya mphepo ku area 47 sector 5. Ine ndi Franklin Mtambalika, mwakoma nonse.